لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وأما العجلة فإنها المعنى الراتب في القلب، الأنة، وهو المعنى الراتب في القلب الباعث على الاحتياط في الأمور والنظر فيها والتأني في اتباعها والعمل بها. Dan adapun bermula tergopoh-gopoh, itu maka niscaya sesungguhnya tergopoh-gopoh itu makna yang terjadi, ianya makna di dalam hati yang mendorong ianya makna di atas melakukan, di atas satu pekerjaan, بأول خاطر, dengan awal-awal goresan, دون التوقف فيه, ketiadaan pending padanya urusan, dan mentalaah daripadanya urusan. بل الاستعجال, akan tetapi tergopoh-gopoh pada ikutnya goresan dan beramal dengannya goresan. Jadi, inoe keuneuk nyatakan tentang ajalah. Ajalah adalah daripada syaitan, tergopoh-gopoh untuk melakukan sesuatu urusan. Inoe geumaknai ajalah nyan nyang taterjemah lé nyoe deungon tergopoh-gopoh adalah satu makna yang terjadi di dalam até geutanyoe, yang didorong geutanyoe untuk melakukan satu pekerjaan mulai phon tergores di dalam até geutanyoe, tanpa tawakuf, tanpa pending, tanpa berhenti, dan tanpa mentelaah akibat daripada urusan. Nyan geukheun deungon ajalah. Watée digores dalam até geutanyoe, tergores dalam até geutanyoe saboh-saboh urusan, langsung ingin melakukan. Hana tapending ilée siat untuk tapike-pike, peue tapeubuet, peue bék, kiban akibat jih, gét atawa hana gét. Hana meurumpok, hana pike-pike ka atra nyan, langsung ingin peubuet. Nyan bila meunan sikap geutanyoe, nyan geukheun deungon tergopoh-gopoh. Ya, jadi na satu makna yang namanya makna nyan, han deuh takalon ni. Ya, makna yang terjadi di dalam até geutanyoe, arti jih yang ada di dalam até geutanyoe, yang didorong geutanyoe lé makna nyan untuk melakukan sesuatu begitu tergores di dalam até geutanyoe. Baik keu lé até teupulan, nyan langsung ingin melakukan laju. Keuneuk peubuet laju pulan nyan. Hana pike putra akibat jih. Hana teurumpok talaah. Ya. Meunyoe kalimat jih al-ajalah nyan diddul bata. Ha, meunyoe lam kamus, ya. Lawan daripada lambat. Al-bata nyan lambat. Ajalah berarti cepat. Nyan makna logat. Ha, tapi nyang geumaksud inoe, ya, nyang keuh al-makna ratib, makna yang terjadi, geuhôi as-sabit, makna yang sebut yang ada di dalam até geutanyoe, yang didorong geutanyoe untuk melakukan sesuatu yang tergores dalam até, ya, begitu tergores, langsung ingin melakukan. Bak geutanyoe nyang geupeurintah, watée geutanyoe tergores sesuatu dalam até teuh, nyan geuyue tadabbur, geuyue pike akibat. Ya. Watée lheueh tapike akibat, ya, baru talakukan apabila akibat jih nyan gét. Ya, watée geutanyoe ka ta'azam terhadap sesuatu nyang ka lheueh tadabbur, tapike terhadap akibat, nyang geupeurintah bak geutanyoe peue? Untuk bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, meunan nyang geuyue, ya, dalam agama. Kamoe. Wa didduhal anatu, dan bermula lawannya ajalah itu anah. Pelan-pelan. Nyang geumaksud peue? Wa huwal ma'nar ratibu fil qalbil ba'isu 'alal ihtiyat fil umuri wan nadhari fiha. Dan bermula dianya pelan-pelan itu makna yang terjadi atau yang sebut ianya makna di dalam hati, yang mendorong ianya makna di atas berhati-hati pada segala urusan dan berpikir padanya urusan. Jadi, lawan daripada teugopoh-gopoh adalah pelan-pelan. Pelan-pelan itu adalah satu makna nyang na di dalam até geutanyoe, nyang didorong geutanyoe untuk ihtiyat, untuk berhati-hati pada segala urusan yang tergores di dalam até geutanyoe, dan untuk nadhar, berpikir pada urusan tersebut, apakah akibatnya baik atau tidak baik. Wat ta'anni fi ittiba'iha wal amali biha, dan didorong di ateueh pelan-pelan pada mengikutinya urusan dan mengamalkan dengannya urusan. Jadi, dalam syariat geutanyoe, peue nyang tapike, peue nyang tapeubuet, eh? Peue nyang tergores lam até, yôh gohlom tapeubuet, nyang geuyue pike lé. Bék walanca-walanci. Lheueh peubuet, baru pike, bék meunan. Ya. Kiban cit pike lé. Ya, lheueh tapike-pike, lheueh tatimang-timang berdasarkan ilmu, ya, jroh akibat. Peubuet. Tawakal kepada Allah. Ya, lheueh tapike-pike, hana jroh akibat. Tinggalkan. Kiban? Nyoe Nyang teugeusa-geusa meunyoe lam basa Aceh, cangkla. Ya, nyang teugeusa-geusa kheun. Ya. Lagèe namiet grôp-grôp kheun, that teugeusa-geusa kheun kan. Ya. Bai buah lé gob nyoe. Ya, na modal, meukat pulan, pulen. Ya. Nyang lancar sibuleuen sekian daba. Ya, ka tem buhan. Oh, jeuet. Ya, tinggai kuisa lé noe dayah kuat cok bajèe di. Ya, beutôi kan? Ya. Nyan teukeupoh-keupoh keu. Ka pike lé putra meukat. Putra peubuet. Ya. Pane modal. Lheueh nyan meunyoe laba dub na. Laba péng. Ya, laba akhirat dub na. Nyoe rugoe akhirat dub na. Rugoe péng dub na. Risiko jih putra. Lheueh tapike-pike. Ya, bèk lôn. Hai lôn peubuet, ya. Ya, nyan ka cocok. Nah, atau tapeubuet, tapi lheueh, ya, tapike-pike berdasarkan ilmu. Ya. Jadi beuna tawakuf ilèe phon. Ya, pending. Atau ikheun lé até nyan pending, hentikan lé siat. Ya, dalam masa tahentikan nyan pun taseumike. Dumpu, ya, dumpu buet. Kiban? Tak anah, anah, anah. Ya. Pelan-pelan nyan peue meukliek kon. Hah? Ya, pelan-pelan nyan kon meukliek. Putra cit, pending dulu, pikir dulu, ya, baru bertindak. Nyan anah, pelan-pelan. Peue makna pelan-pelan? Pending dulu, pikir dulu, baru mengambil sikap. Nyan, sikap nyan lanjut atau batalkan. Nyan baru. Meunyoe meukliek, nyan igob ipeubuet 15 minét, itanyoe siteungoh jeuem nyan meukliek beukeun. Ya? Ya. Lambat. Ya. Kon pelan-pelan, lambat nyan kon pelan-pelan. Ya, lambat laju, ya. Ka. Wa ammat tawaqqufu fadidduhu ta'assuf. Dan adapun bermula tawakuf, itu maka niscaya bermula lawannya tawakuf itu ta'assuf. Karena tawakuf na watèe dunat tawakufi. Ya, ketiadaan tawakuf. Tawakuf nyan peue teuma lawan jih, ta'assuf. Peue teuma makna ta'assuf, tamasya fi ghairi tariq. Berjalan pada bukan jalannya. Ya. Tamasya. Berjalan pada bukan jalan. Sama dengan meunyoe tawakuf pun berjalan di jalan. Rot jalan geujak, kon rot lampôh. Ya, jalan na, tapi rot lampôh geujak. Jalan na, lam blang geubloe. Ya. Jadi hana salah jalan, ya. Jadi meunyoe ureuëng geutawakuf, nyan insya Allah ureuëng nyan akan berjalan di jalan. Ya, ateueh rel droe ya. Ya. tidak keluar jalan. Meunyoe ta'assuf, ureuëng nyang ta'assuf, nyan ureuëng nyan ureuëng nyang keluar jalan. Nah. Keluar jalan, kon jalan keluar. Qala Syekhuna rahimahullah, "Al-farqu bainat tawaqqufi wat ta'anni, anna tawaqqufa qabla dukhul fil amri hatta yastabina lahu rusyduhu, wat ta'anni ba'da dukhul fihi hatta yuaddi li kulli juz'in minhu haqqahu." Berkatalah Syekhuna Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah, bermula beda antara tawakuf nyang taartikan di geutanyoe bunoe pending, ya, dan ta'anni, dan pelan-pelan, itu bahwa sungguh tawakuf itu sebelum masuk di dalam pekerjaan, sehingga nyata baginya pekerjaan oleh benarnya pekerjaan. Dan bermula pelan-pelan itu sesudah masuk dalamnya pekerjaan, sehingga menunaikan ianya seseorang bagi tiap-tiap satu juzuk daripadanya pekerjaan akan haknya pekerjaan. Nyan ban. Neupeugah lé Syekhuna Abu Bakar Al-Warraq, beda antara tawakuf dan ta'anni. Meunyoe tawakuf, nyan yoh gohlom memasuki dalam pekerjaan. Ya, pending bunoe. Nyan gohlom tamong di dalam pekerjaan. Preh lé siat. Nyan bah. Dubna siat preh nyan, sehingga nyata benarnya. Nyata benarnya urusan. Jadi, selama gohlom nyata urusan, nyan hana tamong-tamong ilée, hana peubuet ilée. Nyan tawakuf. Ta'anni, pelan-pelan, adalah sesudah masuk di dalam pekerjaan. Sehingga ubena juzuk pekerjaan nyan tareumpok tunaikan hak jih. Jadi, ta'anni nyan pelan-pelan di dalam bekerja. Meunyoe tawakuf nyan berhenti sejenak sehingga nyata benarnya urusan. Pending sehingga nyata urusan. Ka nyata beutôi urusan, baru peubuet. Watée ka tapeubuet, cara peubuet kiban? Ta'anni. Pelan-pelan. Ya. Tujuan pelan-pelan nyan peue? Sampai geutanyoe tatunaikan seluruh hak-hak daripada juzuk pekerjaan tersebut. Nyan meunan. Meuseu dalam seumayang. Hana doa iftitah. Nyan hana ta'anni berarti. Hana ayat. Nyan geutanyoe teugopoh-gopoh dalam seumayang. Tasbeh sigoe, nyan teugopoh-gopoh. Atau tasbeh lhée goe, tapi hak-hak jih nyan hana tatunaikan. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Lhée goe nyang di, tapi hak jih hana beres. Nah, peue-peue tra lé ka takheun di nan tajak. Nah, jadi watée meuseubab contoh seumayang, ureuëng geupeubuet nyang wajéb-wajéb dan geutunaikan seluruh nyang sunat-sunat, nyan ureuëng nyan ka pelan-pelan di dalam melakukan seumayang. Bila hana tatunaikan seluruh, ya, sunat-sunat jih, nyan berarti itamong di dalam ureuëng nyang teugopoh-gopoh melakukan seumayang. Tawakuf na peureulée untuk buet seumayang, nyan na peureulée. Ya. Bék hue keunan nan tu, ya. Até peubuet, até gurée lé até seumayang na peureulée tawakuf, na peureulée. Pih ata pending lé keu lé até, usah nyoe yue seumayang, pih ata pending lé, pih ata pike-pike lé, peue gét seumayang nyan, peue hana gét. Nyan hana, ya, hana, hana, hana. Ya? Ya. Tapi meunyoe ta'anni, nyan na lam seumayang. Meuseu bak buet laén nyang kon buet ibadat, kiban nyang dilakée lé peukeurjaan tersebut tapeubuet mandum. Nyan ta'anni, ya kan? Pelan-pelan, sehingga geutanyoe mampu taselesaikan seluruh kebutuhan daripada tiap-tiap juzuk pekerjaan geutanyoe. Ya. Ka. Summa muqaddimatul anati zikru wujuhil khatar fil umuril lati ta'taridu lil insani wa durubil afatil makhufati fiha. Wa zikru ma fin nadhari at-tasabbutu minas salamati wa ma fit ta'assufi wal isti'jali minan nadamati wal malamati. Kemudian bermula mukaddimah pelan-pelan, itu ingat segala wajah goresan pada segala urusan, allati yang berhadapan ianya urusan bagi insan. Dan bermacam-macam penyakit bahaya yang ditakutkan padanya urusan. Dan ingat barang pada pikir itu kokoh daripada keselamatan, dan barang pada tergopoh-gopoh dan isti'jal daripada penyesalan dan celaan. Kemudian bermula mukadimah, pendahulu pelan-pelan, itu ingat segala jalan goresan pada segala urusan allati yang berhadapan ianya urusan bagi insan. Dan ingat bermacam-macam bahaya yang ditakutkan padanya urusan. Dan ingat barang yang ada pada nazar, Tasabbut. Hah? Nawo. Nyang paih tasabuti bari. Hah? Wat tasabuti, ya. Wat tasabbuti. Wa zikru ma fin nadhari wat tasabbuti minas salamati, dan ingat barang pada nadhar dan pada kokoh daripada pane barang nyan daripada seulamat, dan ingat barang pada ta'assuf. Ya, ta'assuf leubeh makna bunoe dikeue berjalan bukan di jalan, ya. Atau tergopoh-gopoh leubeh makna logat. Dan barang pada ta'assuf dan isti'jal daripada penyesalan dan celaan. Nah. Jadi, pendahulu jih, mukaddimah kiban cara geutanyoe beuanah, beubèk tergopoh-gopoh di dalam melakukan urusan. Ya. Yang pertama-tama geutanyoe taingat kepada wajah. Peue makna khatar nyan? Bahaya nyang bèk gurèe that. Ya? Wujuhil khatar. Ya, wajah-wajah bahaya pada urusan yang berhadapan ianya urusan bagi insan. Ya. Kiban cara geutanyoe mangat pelan-pelan. Ya, mukaddimah nyang pendahulu. Pertama-tama, taseumike kepada bermacam-macam bahaya bak urusan yang dihadapkan oleh manusia. Urusan yang tergores lam até bunoe nyan tapike nan putra inan. Macam-macam bahaya. Ya, oh, nyan macam-macam penyakit. Ya, yang geutanyoe khawatirkan bak urusan nyan. Ya. Oleh nyan yang kedua, taingat sesuatu yang terkandung di dalam nazar dan tasabbut. Ya, apabila geutanyoe taseumike, ya, apabila geutanyoe tatuntut diri geutanyoe supaya beukokoh di dalam melakukan sesuatu, nyan inan geutanyoe akan seulamat. Nyan ma fin nazar wa tasabbut. Taingat kepada sesuatu yang terkandung di dalam nazar dan tasabbut. Meunyoe geutanyoe taseumike, meunyoe geutanyoe tapeukheun tacari jalan untuk beukokoh diri geutanyoe, nyan geutanyoe akan seulamat. Oleh nyan taingat putra yang terkandung di dalam tergopoh-gopoh. Atra yang na, ya, efek yang ditimbulkan oleh tergopoh-gopoh adalah penyesalan dan celaan. Ya, dudoe geutanyoe menyesal. Tapeubuet sesuatu hana awai taseumike, até trok bak akibat yang hana geutanyoe harapkan, terjadilah penyesalan. Ya. Nyan taingat kepada macam-macam nyan, dua macam taingat, nyan akan melahirkan pelan-pelan bak geutanyoe. Geutanyoe akan pelan-pelan dalam melakukan urusan. Ya. Pertama, taingat, ya, macam-macam jalan kemungkinan bahaya yang terjadi bak urusan yang tergores lam até geutanyoe. Nyan taingat efek yang positif di saat geutanyoe taseumike. Ya, taseumike lé teuka peubuet sesuatu. Putra inan seulamat. Ya. Meunyoe tergopoh-gopoh, menyesal dan tercela watée dudoe. Jadi, mangat bék rhot geutanyoe dalam bahaya, ya, mangat bék rhot dalam sesuatu yang geutanyoe khawatirkan, pelan-pelan. Mangat seulamat, pelan-pelan. Binasa, nyan tergopoh-gopoh. Gara-gara tergopoh-gopoh, ureuëng akan jatuh dalam kebinasaan atau jatuh dalam penyesalan. Nggak muphom, eh? Wa hadhihi wa amsaluha mimma yab'asu ala ta'anni wat tawaqqufi fil umuri Wa yamna'u minal isti'jali wat ta'assuf. Dan bermula ini dan umpamanya ini, itu sebahagian daripada barang yang mendorong ianya barang di atas pelan-pelan dan tawakuf pada segala urusan, ya, dan mencegah ia daripada tergopoh-gopoh dan ta'assuf. Nyan taboh makna panyang, ta'assuf nyan keu tamasya fi ghairi tariq na. Ka. Wa ammal kibru fa'lam annahu khatirun fi raf'in nafsi wasti'damiha. Wat takabburu ittiba'uha. Wad dha'atu khatirun fi wad'in nafsi wahtiqariha. Wat tawadhu'u ittiba'uhu wa kullu wahidin minhuma amiyun wa khasiyun. Nah, jadi masalah ajalah kabeh. Ini masalah al-kibru. Teukabô. Ya, biasa ada kita teukabô. Dan adapun bermula kibru, itu maka niscaya ketahui olehmu, sesungguhnya al-kibru itu goresan pada tinggi jiwa dan pada tuntut besarnya jiwa. Ka. Al-kibru, ya. Kibru, meunyoe taterjemah keu rayeuk makna jih. Kibru. Nah. Meunyoe taterjemah, meunyoe takalon kamus peue na makna rayeuk. Makna al-kibru peue? Goresan pada tinggi jiwa dan tuntut besarnya jiwa. Peurasaan rayeuk geutanyoe ngon goe, nyan al-kibru kheun. Na peurasaan lam até teuh, rayeuk geutanyoe ngon gob, tinggi martabat geutanyoe ngon gob, nyan al-kibru. Wat takabburu ittiba'uhu, dan bermula takabbur itu tuntut ikutnya goresan. Takabbur nyan geumustak daripada al-kibru. Ya, al-kibru takabbur. Ya, takalluf. Membesarkan diri, ya. Ya, membesarkan diri atau memberatkan diri untuk jadi orang besar, itu takabur. Tatakalluf, tapaksa-paksa peurayeuk droe teuh. Padahai tanyoe hana rayeuk, tapaksa-paksa peurayeuk. Nyan takabur, nyan taboh makna menurut kalimat. Jadi, takabur adalah mengikuti goresan. Nyang ka biasa tapeugah beureukat, al-kibru adalah sifat menganggap diri tinggi, kemudian at-takabbur adalah sikap yang menjelaskan al-kibru nyang na lam até geutanyoe. Peue-peue keu lé até nyoe droe keuh ureuëng hebat. Nyan keu lé até teuh. Dudoe ibeuet treuk ié lam glah plastik. Mumpung gata pike droe tu ureueng hebat. Ya, glah nyoe payah bueng tutôp. Ya. Ibeuet ié lam glah plastik. Karena atra lam até bunoe na kibru nyan, sikap hai teuh. Ya. Nyang watée lahé sikap nyan, nyan adalah penjelasan terhadap putra nyang na dalam até. Meunyoe lam até nyan hana al-kibru, nyan takabbur pun tidak ada. Ya, nah. Muphom? Takabur berarti terkait dari sebuah perlakuan yang dalam jiwa dia. Meunyoe takabur nyan sikap. Sikap lahé geutanyoe. Al-kibru nyan dalam até. Nyang deuh kalon lé ureueng takabur. Al-kibru han deuh. Al-kibru jih bunoe. Khatir. Igureh lé até tu, ha, nyoe hayeue droe ku ngon jih. Malian diikot treuk goresan nyan. Ha. Deuh teuk bak sikap. Termasuk sikap. Oi, ha, keunoe lé, keunoe lé. Ha. Entah ureueng geutanyoe ka meu'en jaroe bieng ka kheun sombong ureueng, ha? Nah. Nyan ti, ya, nyan nyoe takabur, sikap. Keulakuan geutanyoe nyan takabur. Yaitu mengikuti goresan perasaan dirinya hebat. Bunoe lam até geutanyoe ikheun lé até nyoe hayeue droe ku ngon jih. Nyan khatir, khatir rafa' dan isti'dham. Ya, kemudian diikuti itu terhadap goresannya. Ya, nyan geukheun dengan takabur. Ka. Wad-dha'atu dhi'ah. Wad-dhi'atu. Kental. Biasa kan kasrah, ya? Hah? Hah? Ha, ka jeuet. Lagée wasa'a, wasa'a si'atan, wahaba hibatan. Nah. Wad-dha'atu, meunyo dua macam. Wad-dha'atu khatirun fi wad'in nafsi wa ihtiqariha. Dan bermula dhi'ah itu goresan pada rendah jiwa dan hinanya jiwa. Dan bermula tawadhu' itu mengikutinya goresan. Jadi tawadhu' geumustaq jih daripada dhi'ah atau dha'ah. Wada'a yada'u wad'an. Ya. Tawadhu' geumustaq daripada wad'un atau dhi'ah. Ya. Makna dhi'ah peue? Goresan merasa dirinya rendah dan hina. Goresan dalam até, ya, nyang deuh bak geutanyoe, ya, rendah droe teuh dan, ya, hina. Tawadhu' mengikuti goresan tersebut. Ya, tawadhu' merendahkan diri. Ya, sikap merendahkan diri. Nyan saban lagée jih sibunoe. Dha'ah atau dhi'ah nyan, yaitu atra iduek lam até, tawadhu' nyan adalah sikap. Ha? Efek kiban? Tapike droe teuh hina, hana diajak, ka hana diajak lé lam kawan. Nyan kon tawadhu' keuh. Minder. Nyan minder keuh lé ureueng. Nah. Nyoe ureueng tawadhu'. Ureueng nyang tawadhu' bunoe menganggap orang yang lain lebih. Ya. Ya, pakon rendah gobnyan, tinggi gob. Pakon hina gobnyan, karena na ureueng mulia di samping gobnyan. Na ureueng laén nyang leubeh mulia daripada gobnyan. Ya. Kiban? Wa takabburu ittiba'uhu, ai ittiba'u khatiri raf'i wal isti'dami ma'a ma dzukir. Amma law ista'dama nafsahu, walakinnahu yara ghairahu a'dama min nafsihi au misla nafsihi, fala yakunu mutakabbiran alaih. Adapun jikalau menganggap besar ia seseorang akan dirinya seseorang, akan tetapinya seseorang itu melihat ia akan lainnya akan yang lebih besar daripada dirinya, atau seumpama dirinya, fala yakunu mutakabbiran alaih, maka tidak ada ia seseorang itu yang takabbur di atasnya seseorang. Tanyoe tanggap droe teuh rayeuk. Ya. Akan tetapi tateupeue ureueng laén leubeh rayeuk daripada geutanyoe. Droe teuh tanggap rayeuk. Dan tateupeue lé geutanyoe na ureueng laén nyang leubeh rayeuk daripada geutanyoe, atau santeut ngon geutanyoe. Nyan hana geukheun geutanyoe ureueng nyang teukabo di ateueh ureueng laén nyan. Hana geukheun geutanyoe ureueng nyang teukabo di ateueh ureueng laén nyan. Tanggap droe teuh rayeuk dan tayakin ureueng nyang sampéng geutanyoe nyan leubeh rayeuk. Atau tanggap droe teuh rayeuk, ureueng sampéng geutanyoe sabe rayeuk ngon geutanyoe. Nyan hana geukheun geutanyoe ureueng nyang mutakabbir alaihi. Hana geukheun geutanyoe ureueng nyang teukabo di ateueh ureueng nyan. Pakon? Sabab mantong na deuh bak geutanyoe ureueng laén a'dham. Atau deuh bak geutanyoe ureueng laén santeut ngon geutanyoe. Ya? Tanyoe droe teuh tanggap rayeuk. Lawan geutanyoe tateupeue leubeh rayeuk. Nah. Ai keunan meunoe, idroe kujeuet cit, kon jih mantong jeuet, tapi brat, brat jeuet jih. Ha, keunan meunan? Ha, peue jih mantong jeuet, idroe kujeuet cit. Cuman brat jeuet jih. Ha, jih 3 thon kai luki-luki atra nyan. Ha. Nyan kan. Takui geutanyoe na ureueng laén. Nah, na ureueng laén nyang a'zam nyan teuh geutanyoe. Atau taanggap jih santeut, santeut ngon geutanyoe. Nyan hana kheun geutanyoe ureueng nyang takabur di ateueh jih. Ka. Manggap droe teuh rayeuk ubit gob. Droe teuh manyang, gob di bawah geutanyoe, droe teuh rayeuk, ureueng laén ubit. Nyan takabur. Nyang tanggap droe teuh rayeuk, ureueng laén leubeh rayeuk. Ha, nyan hana geukheun geutanyoe takabur deungon ureueng nyan. Kiban? Meunyo hana meutakabur, hana kibrun. Meunyo hana takabur, hana kibrun. Nyoe kan, "Fala yakunu mutakabbiran alaihi," maka tidak ada yang seorang itu yang takabur di atasnya orang yang lain. Ya. Hana kheun, hana kheun geutanyoe ureueng nyang takabur. Hai kiban hana kibru. Raf'un nafsi bunoe. Walau ista'zama kana. Ya. Ya hakikat jih hana geukheun ureueng takabur. Ya, walaupun na perasaan geutanyoe rayeuk. Ya. Karena taakui na ureueng laén nyang leubeh rayeuk, maka hana geukheun geutanyoe, keuadaan geutanyoe nyan hana geukheun deungon ureueng nyang takabur. Berarti peumanyang droe jih nyang bèk. Gimana? Peumanyang droe jih nyang bèk. Anggap droe rayeuk jeuet. Nyang bèk peumiyueb ureueng laén, hina ureueng laén. Tanggap droe rayeuk, anggap jeuet ureueng laén bèk tapeureundah, bèk tapeuhina. Nyan meuseue. Ya, meuseue meunan, ya. Meuseue nyang keudua, walau istahqara ghairahu wa ma'a dzalika ra'a nafsahu ahqara lam yatakabbar. Dan jikalau menganggap hina ianya seseorang akan lainnya, dan beserta demikian, melihat ia seseorang akan dirinya akan lebih hina. Lam yatakabbar, niscaya tidak takabur ia seseorang. Ureueng laén geupandang hina. Tapi geuteupeue droe geuleubeh hina daripada ureueng laén nyan. Peue jih nyan? Hai walaupun kèe leubeh brok jih. Ha, kan? Ya, peue jih nyan? Ya. Nyan na kheun takabur ureueng nyan? Hana. Ha? Ureueng laén geupandang hina, tapi geuteupeue droe geuleubeh hina daripada ureueng laén nyan. Nah. Kedua. Walau ra'a ghairahu misla nafsihi lam yatakabbar. Dan jikalau melihatnya seseorang akan lainnya seseorang akan seumpama dirinya seseorang, niscaya tidak takabur ianya seseorang. Bal al mutakabbiru ayyara Li nafsihi martabatan wa li ghairihi martabatan. Summa yara martabata nafsihi fauqa martabati ghairihi, kama qalahul muhaqqiqun. Nyang keulhèe, ikalon ureueng laén lagèe droe. Ya, ureueng laén santeut mandum ngon jih. Nyan hana teukabu. Ya. Adak geutanyoe ka hana takheun keu ureueng bunoe nyang teukabu that, ya. Peue jih, ya. Muka kira dah. Haba jih peugah nyan ngon punggong peudeungoe. Walaupun kèe leubeh paléh bak jih. Ya, nyan teuikheun walaupun kèe leubeh paléh bak jih, ka hana takheun lé nyoe. Sombong that bang nyan. Hana kan? Ya, gara-gara bahasa nyang meunan. Ya. Gob geupandang hina, tapi droe geuh leubeh hina daripada gob nyan. Nyang ka teukabu. Ya. Nyang teukabu kiban. Ureueng nyang teukabu adalah ureueng nyang memandang dirinya punya martabat, orang lain juga punya martabat. Kemudian yang kedua, dia memandang martabat dirinya di atas martabat ureueng nyang laén. Nyan nyang teukabu. Bak droe geuh deuh na martabat. Ureueng laén juga na martabat. Kemudian geupandang martabat geuhnyan di ateueh martabat ureueng laén. Nyan al-mutakabbir. Meunan ureueng nyang teukabu. Sebagaimana geukheun oleh sebahagian muhakkik. Ka. Kalon jiyueb, wa tawadhu'u ittiba'uhu. Wa tawadhu'u ittiba'uhu ai al-khatiri. Damir ittiba'uh iwoe bak khatir. Wa tawadhu'u tafa'ulun minal wad'i. Dan bermula kata-kata tawadhu' itu wazan jih tafa'ulun, geumustaq daripada al-wad'i. Al-wad'i mujarrad. Masdar sulasi mazid nyan kan geumustaq daripada masdar sulasi mujarrad mandum. Ya. Bimaknal khusyu', bimaknal khusyu'i wa dzulli, dengan makna khusyuk dan hina. Wad'i makna jih khusyuk dan zulli, hina. Wal farqu bainat tawadhu'i wad dhi'ati anna tawadhu'a ridal insani bi manzilatin duna ma tastahiquhu manzilatuhu. Wad dhi'atu wad'ul insani nafsahu bi mahallin yazri bihi. Wal farqu bainat tawadhu'i wal khusyu'i, anna tawadhu'a yu'tabaru bil akhlaqi wal af'alid dhahirati wal batinati. Wal khusyu'u yuqalu bi'tibari af'alil jawarih. Ya, ban. Dan bermula beda antara tawadhu' dan dhi'ah. Itu bahwa sungguh tawadhu' itu ridha manusia dengan satu martabat di bawah barang yang dimustahak akan dianya manusia oleh martabatnya manusia. Dan bermula beda antara tawadhu' dan dhi'ah, itu bahwa sungguh tawadhu' itu ridha manusia dengan satu martabat di bawah barang yang dimustahak akan dianya barang oleh martabatnya manusia. Jadi tawadhu, rida geutanyoe terhadap kekurangan hak geutanyoe. Ya? Jeuet meunan? Geutanyoe na martabat. Nyang dimustahakkan lé martabat geutanyoe, meuteujih. Ijok B, B nyan di bawah A. Nyan rida geutanyoe terhadap B, nyang keududukan jih di bawah A, sedangkan menurut manzilah geutanyoe berhak A. Ijok B, nyan rida geutanyoe terhadap B nyan geukheun deungon tawadhu. Tarida terhadap hak geutanyoe nyang di bawah semestinya, nyan tawadhu. Muphom kah? Oi, na muphom? Menurut martabat geutanyoe berhak pulan. Ijok pulen. Pulen nyan di bawah daripada hak martabat geutanyoe. Tateurimong terhadap atra nyan, rida geutanyoe terhadap atra nyang di bawah hak martabat, nyan geukheun deungon tawadhu, merendahkan diri. Hak geutanyoe, meunurot martabat geutanyoe, ateueh kaso. Dudoe peuduek ateueh keramik. Ya, rela ateueh. Nyoe martabat geutanyoe nyang hak duek di ateueh kaso. Ipeuduek di ateueh keramik. Ya, hana maleue pih lom. Rela ateueh. Nyan tawadhu. Ka. Wadi'atu wad'ul insan nafsahu bi mahallin yazri bihi. Dan bermula di'ah itu rendah manusia akan dirinya dengan tempat yang layaknya tempat dengannya manusia. Nyan makna darah. Kon. Wadi'atu wad'ul insani nafsahu bimahallin yuzra bihi. Dan bermula di'ah itu merendahkan manusia akan dirinya atau meletakkan manusia akan dirinya di tempat yang dicelakan akan dianya manusia dengannya tempat. Yuzra. Dan bermula di'ah itu meletakkan manusia. Nyang idafah masdar kepada fa'il, kan? Nah, meletakkan manusia akan dirinya manusia, pat diletakkan bi mahallin yuzra bihi, di satu tempat yang dicelakan akan dia manusia dengannya tempat. Nyan di'ah. Nah, mangat takheun peuhina-hina droe, tapeuduek droe teuh bak satu tempat, sedangkan geutanyoe tercela apabila bak tempat nyan. Nyan di'ah. Peuhina-hina droe. Ya. Wal farqu baina tawadhu'i wal khusyu' anna tawadhu'a yu'tabaru bil akhlaq. Dan bermula beda di antara tawadhu' dan khusyuk, itu bahwa tawadhu' itu diiktibarkan akhirnya tawadhu' dengan akhlak dan perbuatan-perbuatan yang lahir dan perbuatan yang batin. Dan bermula khusyuk itu dikatakan orang dengan iktibar anggota jawareh, dengan iktibar segala perbuatan jawareh. Jadi, meunyoe tawadhu, roh buet anggota lahé dan roh buet até. Nyan tawadhu. Ya. Ya, diiktibarkan tawadhu nyan dengan akhlak dan perbuatan yang zahir dan perbuatan batin. Sedangkan khusyuk nyan dengan diiktibarkan buet jawareh, buet anggota. Meusé khusyuk lam seumayang, kan hana gerakan selain daripada gerakan seumayang. Kan nyang teuboh hana khusyuk kan? Hana gerakan selain daripada gerakan seumayang. Nyang khusyuk. Buet lahé tetap seluruh anggota. Meunyoe tawadhu, nyan roh buet até, roh buet anggota lahé. Akhlak. Ya. Akhlak nyan batin. Buet até. Akhlak geutanyoe ka nyata lam até. Artinya roh buet lahé dan buet batin. Nyang keu nyan beda jih. Walidzalika qila idza tawadha'al qalbu khasyatil jawarihu. Dan karena demikian dikatakan orang, apabila tawadhu'lah até, niscaya khusyuklah segala anggota. Meunyoe até tawadhu', nyan segala anggota khusyuk. Taban. Af'alud dairah, buet nyang dikerjakan anggota lahé. Anggota lahé nyang keuh jawareh. Ya? Ureuëng kreh kroh. Na tawadhu' bak ureuëng kreh kroh. Na teuh. Ureuëng nyang hana kreh kroh, na teukabu, na cit. Jadi, meunyoe tawadhu', muktabar jih akhlak dan perbuatan lahé batin. Meunyoe khusyuk, muktabar jih buet jawareh tu. Jadi, untuk tawadhu' geuiktibarkan akhlak. Akhlak nyan kan satu makna nyang raséh di dalam até. Óh lheueh nyan geuiktibarkan perbuatan-perbuatan nyang lahé dan perbuatan nyang batin. Sedangkan khusyuk geuiktibarkan anggota lahé, perbuatan jawareh, buet jawareh ya keuleue. Nah, meunyoe anggota geutanyoe hana ipeubuet seulaén daripada buet seumayang, nyan geukheun geutanyoe khusyuk. Ya. Meunyoe bak tawadhu', peue teuma geuiktibar dua macam, akhlak, buet lahé dan batin. Maka kareuna nyan, geukheun lé ureuëng, apabila até ka tawadhu', khusyuklah segala jawareh. Kareuna bak tawadhu' bunoe na dua macam, até dan buet lahé. Akhlak nyan adalah atra lam até, buet nyang lahé taipeubuet lé anggota. Meunyoe lam até nyan kana sifeuet rendah diri, nyan buet lahé pasti yaitu khusyuk. Nyan ban. Qalahur Raghib wa qala Ibnul Qayyim. Nyoe Ibnu Qayyim peue jih teuh? Ibnu Qayyim na dua droe peue sidroe? Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Lheueh na peue lom saboh teuk? Al-farqu baina tawadhu'i wal mahanah, anna tawadhu'a yatawalladu min bainil ilmi billah wa sifatihi wa mahabbatihi wa ijlalihi wa baina ma'rifatihi bi nafsihi wa naqaisiha wa uyubi amalihi wa afatiha. Fayatawalladu min dzalika khulqun. Fayatawalladu min dzalika khuluqun huwat tawadhu'u. Wa huwa inkisarul qalbi lillah wa khafdu janahid dhulli minar rahmati lil khalqi. Wal mahanatu ad-dana'atu wal khissatu wa ibtizalun nafsi fi naili hududiha. Katawadhu'il fa'ili lil maf'uli bih. Dan berkatalah Ibnu Qayyim, bermula beda di antara tawadhu dan kehinaan. Dan bermula beda di antara merendahkan diri dan hina, itu bahwa sungguh merendah diri itu lahir ia daripada antara ilmu dengan Allah dan sifatnya Allah dan cintanya Allah dan kebesarannya Allah, dan di antara mengenalnya seseorang dengan dirinya seseorang dan dengan segala kekurangannya diri dan dengan aib-aib amalnya seseorang dan penyakit-penyakitnya diri. Fayatawalladu min dzalika, maka lahir daripada demikian oleh satu akhlak. Oleh khuluq. Khuluq mufrad pada akhlak. Huwa tawadhu'u, dianya khuluq, dianya akhlak itu merendahkan diri. Wa huwa inkisarul qalbi lillah, dan bermula dia merendahkan diri itu pecah hati karena Allah dan merendahkan sayap kehinaan daripada kasih sayang bagi makhluk. Dan bermula hina itu rendah, wal khisah, dan jelek, wa ibtizalun nafsi, dan menghinakan diri pada mencapai bahagian-bahagiannya diri, seperti merendahkan orang yang berbuat bagi yang diperbuatkan. Lagée tawadhu' si fa'il bagi si maf'ul bih. Ya, bah. Tawadhu' fa'il keu maf'ul bih. Soe fa'il keu maf'ul bih? Ha? Soe fa'il ngon maf'ul? Soe fa'il kan? Watée fa'il nyan tawadhu' keu maf'ul, nyan mahanah keunan. Ya peuhina-hina droe. Hai fa'il bak nahu nyan tang, eh? Hah? Ai meunoe. Daraba Zaidun Amran. Eh? Telah ditumpuk oleh si Zaid akan si Umar. Si Umar keu maf'ul bih. Si Zaid kan fa'il. Maté ditumpuk si Umar lé si Zaid. Ka rayeuk si Zaid? Ya? Ya. Dudoe si Zaid nyan. Ya peuhina-hina droe bak si Umar. Untuk mencapai bahagian-bahagian nafsu. Ya. Jadi, mahanah nyan peuhina-hina droe. Hina, ibtizal li nafsi, peuhina-hina droe lah. Ya, meunyoe tawadhu, ureuëng merendahkan diri kan geupeuhina-hina droe. Memang menganggap dirinya rendah, orang yang lain tinggi. Até peuduek di ateueh aleue, hana peuduek ateueh kasôt. Rela tu. Karena memang hana geupandang droe nyan ureuëng nyang hebat. Leubeh hak ureuëng laén duek ateueh kasôt. Padahai nyang hak meunurot martabat nyan, kasôt tajok. Ipeuduek teuk di ateueh aleue, hana masalah. Karena ureuëng laén nyang leubeh hak untuk geuduek ateueh kasôt. Wa kullu wahidin minhuma amiyun wa khasiyun. Dan bermula tiap-tiap yang satu daripada keduanya itu na umum dan na khusus. Dan bermula tiap-tiap yang satu daripada keduanya, takabbur dan tawadhu, itu amiyun, yang dibangsakan kepada umum, wa khasiyun, dan yang dibangsakan kepada khusus. Na teukabô ureuëng awam, na takabô ureuëng elit. Na tawadhu ureuëng awam, na tawadhu ureuëng elit. Ya, ureuëng nyang awam nyan meunurot droe teukabô. Ureuëng elit meunurot droe. Ya, meunan sirat tawadhu. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى